Hamisi Josephat asogotwariganiria oroboti oruo oroikiranu kondo mwanchu muri togotigara image semeni gongo komanyibuna eskuru ya Benjenga Preparatory eyogotoka sensemo ya Nyamataro ime county ya Kisii nigo yagokera amachibu amayakorengane no mwakoria oeta gokwana nigo bairira buna nigo aborokigwa 45 na babere baba bagoikaransira amatemwa a KCPE ase aborokigwa 40 na babere babeta bakonyora amaxi chimisato gochiguru kolende boigoni go baene kibuna nigo bero berete bene a sensemo ya Junior Secondary School Muriketo Vincent Onyancha na Mange Nase skuru ya Benjenga Preparatory ime ye county ya Kisii nigo muchengo bwatanse maiga yagosoka kwa matemwa KCPE maiga ya baibuli aborokigwa amana bana kubwatrana sobwamo asogo chengera matemu aseri tukolia lero. I scored 402 marks. I would like to be an artist when I grow up. I got 376. I am very happy and I thank my teachers. I managed to score 383 marks. I take this opportunity to thank my teachers. I managed to score 378. I thank my teachers for cooperating and my fellow pupils. Chinga kichio abari mubatigare maiga aso mwalimu monebo skuru yate bunani go abari mubabwatrana sobwamo anobotene bwe skuru kwane kibuna amatemwa yakrwa KCPE ngonyara bari goikirania endoto yabo. The school has posted an improvement compared to last year when we had a mean of 322. This year we have gone up to 351.4, which is a great improvement. And also we have been able to produce 3 candidates with 400 marks and above. Nigo chinga kichio manager bwe skuru atebuna egangene ye skuru eno konyara kwane kibuna kubwatana bale amone kenyoro aso konyara goeti abana bali batali kwenyara. Asa marieta nigo nkuru ku Bernard Moseti monyenye ninchende manager se skuru ya Benjenga na ande yonde no mogoko monene sana onye ndi nama itoko bugyo murulie nari ko bugyo mutari ko mbugi sigaki anene tigangire libageri bene kwiranira Nyasaye ngambu ya mono okiarekere gente kiye gocha gwetera magoka Nyasaye korua se twachage toko chake skuru 2014 as rental houses mpaka tuanyare go establish its own land skuru anyare ko bage gwetenera no bole bwaye bono anene buna bone serikali njato ete na ande njato ete the junior secondary school abana tuwakoleti barenga abana 47 asa abana aba 47 na bokoranga abana 42 igo babwata above 300 marks. Out of these 47 na bokora abana 28 babwata above 350 marks and above. Chinga kichio ni gaba iboli bago batatigara maiga abase bate buna iganga yabone kone kibuna nkosira barabarimu anene abana ase skuru yega ya Benjenga Preparatory School unenchere yemo yokunyara gukinia chisemi asorgongo ruagusi. My son scored 399 marks. I'm very happy. Ndinkwira Nyasaye mbiamon asubwaro batoretire Nyasaye itono muya abana baito banyari kwa bagwita mbiamon. Skuru ya tokwanyire sana no mwalimu itoro muyagu to understand buna baiboli. Okay, asa marieta tangoro kujani bonariri. Mama ke Laurin Nyawate who managed to score 402 marks. Nago kiremono okay, tina expected you mano inaikia marks ya but reni Nyasaye mokonyire. I thank God for that. Na nashukuru walimu wote shule mzima. Shukuru sana kwa hii shule ya Ben. Walimu wanafanya kazi. Hao walimu wako hapa wanafanya kazi kama wanaume. Ningependa kama MC yetu anaamka ama MP aamke asaidie shule. Ekyo ngetigarete bono na baibuli aborokigwa ama na bana gochamo elikone kibuna chisemi nkonyara chire gusirwa ase county ya Kisii. Ko reporter ya Ndizi TV kurose skuru ya Benjenga Preparatory.